7 signos de alarma de las diarreas en tu bebé. 1. Sus deposiciones son muy frecuentes con moco o sangre. 2. Tiene vómitos persistentes. 3. No quiere lactar y está irritable. 4. Tiene la boca y la lengua secas. 5. Presenta los ojos hundidos. 6. Presenta dificultad para despertar. 7. Orina poco o no orina. Si tu bebé tiene estos síntomas, llévalo inmediatamente al centro de salud más cercano. Ministerio de Salud. Ponle punche y ganamos todos, Perú. Gobierno del Perú.